Bismillahirrahmanirrahim. Yakni annal a'radal basyariyata la yaqa'u minha illa bil anbiya alaihimus salatu wassalam illa ma la yukhilla bi syai'in min maqamatihim wa la yaqdahu fi syai'in min maratibihim fal marad ilah. Annal a'radal basyariyata la yaqa'u minha bil anbiya'i alaihimus salatu wassalam illa ma la yukhilla bi syai'in min maqamatihim wa la yaqdah min syai'in min maratibihim. Pengertian salah satu daripada sifeut nyang jeuet na bak anbiya, yaitu para rasul meusifeut deungon a'rad basyariyah. A'rad basyariyah itu bawaan dasar. Sedangkan adalah sifat rasul itu adalah bawaan kemudian. Rasulun itu adalah sifeut nyang neujok lé Allah Taala. Sedangkan adalah manusia itu bawaan dasarnya insan. Kalau demikian, adalah sifeut kemanusiaan bak Nabi boleh-boleh mantong, karena sesuai dengan dia insanun, tetapi adalah a'rad basyariyah yang sebagaimana dia insanun boleh, tapi enha tingkat la yaqa'u minha bil anbiya alaihimus salatu wassalam illa. Sifeut-sifeut tersebut memang jatuh pada rasul-rasul bandum, semuanya akan pasti na, terkecuali yang hanjeuet na adalah sesuatu yang dapat mencacatkan dengan sesuatu daripada makam derajat dan hana jeuet keu cedera pada sesuatu daripada maratib. Kalau demikian adalah sifeut basyariah yang jiduek bak rasul harus terjaga dua. Yang pertama, selalu dengan sifat kerasulan bék jeuet keu gadôh, dan yang ketiga adalah dengan tingkat droeneuh nyan sebagai juga rasul bék gadôh. Laén teuntang hai tingkat makam, laén tingkat pula teuntang hai maratib. Makam sidroe ureuëng adalah ka lheueh na, kemudian martabat di dalam makam tersebut itu juga laén lom sidroe ureuëng. Meunyoe meunan, Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai dasar nyang neupeugah lé Tuhan, insanun, lalu kemudian ia terlepas daripada insanun, tapi uhiya ilaihi, lalu kemudian juga sesudah uhiya ilaihi wa umira bitablighi, maka lhée boh sifeut tersebut karena dia insanun jeuet jatuh sifeut a'rad basyariah, lalu kemudian adalah dengan karena uhiya ilaihi, dia harus memandang kepada sifat kerasulan, dan kemudian wa umira bitablighi, dia juga memakan kepada tingkat adalah derajat dan martabat ureuëng nyan. Lhée boh sifeut nyang na bak rasul, sifeut pertama karena dia insanun jeuet a'rad, dan kemudian sifeut yang kedua yaitu uhiya, dia sebagai rasul. Sifeut nyang keulhée juga umira bitablighi, juga martabat nyang paleng rayeuk nibak Nabi, maka bak ureuëng nyan hanjeuet teujadi barang nyang jeuet keu cacat teuntang hai keumakaman dan kepada tingkat adalah martabat. Kalau demikian, meunyoe atra nyan sifeut manusia jeuet, tetapi antée duek bak manusia payah jaga dua derajat. Apabila dua sabab nyang jeuet keu cacat, namun dengan manusia hana cacat, maka hanjeuet na. Secara manusia han cacat, tetapi secara makam dan martabat cacat. Muphom niko secara manusia han cacat niko. Iduek bak geutanyoe rayeuk aki na peue-peue niko. Rayeuk aki bak ureuëng. Kaki gajah niko. Hana peue-peue. Ramé tiek soe droeneuh nyan, Nabi, jeuet na peunyakét kaki gajah. Hanjeuet. Nyang contoh. Secara manusia geutanyoe meukurab, meukeumeunan kira-kira, bahkan meuglum. Itu memang kon saboh keucacatan karena dia manusia. Tetapi jiduek meuglum dan peunyakét juzam bak Rasul, nyoe meumakam derajat hana cocok. Pakon? Karena adalah harus teupeulahra sesuai dengan makam dan derajat. Apabila derajat geutanyoe biasa, atra nyan gohlom jeuet keu saboh keukurangan. Iék bacut teuk makam, maka sama dengan jih leubeh neucih lom di dalam penyelidikan. Iék bacut teuk makam, leubeh neucih lom di dalam pemeriksaan. Sehingga adalah takalon ureuëng nyang jiteurimong lé manusia, nyang kon makam nyang neuangkat lé Allah Taala, tapi makam nyang diangkat lé manusia, antara kedudukan sidroe geutanyoe deungon ureuëng laén, ureuëng laén. Teurimong sebagai adalah pekerja biasa, syarat bebas. Iteurimong sebagai pekerja meucuteuk, syarat akad itamah. Meunyoe kemudian sebagai penerima, sebagai tenaga kerja skill, teuntée aturan leubeh tinggi niko. Ha, jadi meunyoe meunan, Rasul adalah maratib dan kemudian nyang menyangkut makam leubeh tinggi, jong jipakri, jeuet keunong a'rad basyariah karena dia insanun, tetapi hanjeuet karena dia kepada jeuet keucacat dengan sesuatu makam dan karena maratib, karena dia bukan hanya yang dijalankan sebagai dia insan, tetapi insan adalah tempat sangkut dan tempat lentak maratib. Meunyoe meunan, dua sisi harôh tajaga. Tajaga nyang pertama sebagai hak dia manusia, tabri hak manusia. Sebagai nyang kedua, tajaga dia martabat dan makam, itu hak makam. Meunyoe meunan, jamé nyang geutanyoe biasa ngon jamé luar biasa, hanjeuet tapeusadub niko. Hanjeuet takheun, dak nyoe kon ureuëng cit. Jéh ureuëng cit, itu sama-sama insanun. Tapi di sideh na oh iya. Artinya karena droe nyan na oh iya dan droe nyan na umira sigoe teuk niko. Bukan sekadar dia adalah sebagai ureuëng nyang kana pengetahuan, tetapi dia sebagai kira-kira ureuëng orator lam daerah. Ha, meunyoe nan beda nabi, nabi adalah oh iya, tapi hana umira. Ha, meunyoe nan derajat bak rasul dua kali. Derajat dasar adalah insanun, derajat yang kedua adalah uhya sebagai dia sebagai manusia nyang keunong wahyu diangkat. Yang kedua, derajat nyang keulhée dia sebagai rasulun. Nah, apabila lhée tingkat nyang na bak nabi, maka sifeuet manusia tajiduek sifeuet manusia. Jeuet, jeuet, tapi harôh teujaga dua peue. Maka geutuléh teuk hanjeuet keu kureueng dalam makam dan martabat. Hana geutuléh hanjeuet kureueng daripada sifeuet adalah a'rad insan. Meunyoe nan, secara manusia bila peunyakét nyan jeuet, jeuet. Laén tapeuduek peunyakét nyan jeuet na bak nabi, hanjeuet. Ha, meunyoe nan, keusimpulan lah nyang bahwa peue nyang na bak manusia, lalu kemudian payah jaga penghargaan, kehormatan, makam dan maratib, ubena sifeuet manusia jeuet jatuh bak nabi, maka teuh ujong-ujong pakri, hanjeuet teujadi, hanjeuet teujadi, hanjeuet teujadi. Dengan alasan nyoe kheueh kadang-kadang jih memandang kepada makam dan maratib, cerita yang berlebihan yang terjadi pada Nabi Ayub, nyoe adalah kureueng layak cerita tersebut. Kali likot tan aku. Kureueng layak. Tetapi atas nama manusia, insan min haitsu insan adalah boleh. Tetapi siapa Nabi Ayub? Kalaulah beliau itu sebagai seorang nabi, dia sudah kira-kira makam. Lalu kemudian dia kalau tidak menjadi rasul, sudah dua kali. Meunyoe nan, jiduek lagée nyan sifeuet bak sidroe manusia, tapi sebagai sidroe manusia pemimpin, takat lôn tuan sang hana cocok dalam pandangan. Hana cocok dalam pandangan yang pertama. Apabila hana cocok dalam pandangan, hana leubeh cocok lam dalam pengangkatan. Muphom lam pengangkatan niko? Lam pandangan sidroe ureuëng lagée nyan rayeuk, lagée nyan peunyakét hana cocok. Kemudian neuangkat lé Tuhan sidroe ureuëng nyang lagée nyan model neuangkat. Nyoe leubeh bodoh lé ureuëng angkat niko. Leubeh bodoh lé ureuëng angkat. Katakanlah ureuëng peunyakét-peunyakét nyang luwat gob geuangkat teuk keu peumimpin niko, bangai lah ureuëng angkat niko. Pakri cit adalah apabila na keucacatan bék teuangkat nyan keu peumimpin. Pakri cit, paling-paling itu cacat manusia biasa, boleh-boleh mantong niko. Sehingga meunyoe takalon lam aturan nanggroe pih, putra, sehat jasmani rohani kon nan lam buku undang-undang 55 pemerintah kali pun, sehat jasmani rohani. Hana angkat ureuëng pungo niko. Hana angkat ureuëng jasmani hana sehat niko. Itu aturan rawen niko. Ya. Jadi meunyoe meunan nyang angkat nyoe Allah Taala niko. Meunyoe nan Allah Taala karena nyoe ka neuangkat, maka hana jok peunyakét lé Allah Taala kepada Rasul yang mengakibatkan kureueng dua sisi pandangan. Pandangan maratib hana cocok, hana bri, pandangan makam hana cocok, hana jok. Meunyoe pih Nabi pakri, tingkat han reuloh dua peue nyoe, dan nyan memang sifat manusia. Kesimpulan, sifat manusia macam bentuk jeuet, karena sesuai manusia itu dengan kureueng. Lalu kemudian karena sesuai dengan kureueng, jiduek kureueng memang kon salah, pakon karena itulah manusia. Tetapi karena manusia nyoe ka neupeugét satu derajat lé Tuhan nyang beda, maka namun kureueng bak manusia, manusia nyan kureueng, tapi hana jok lé Allah Taala sifeuet kureueng. Nah, ini kira-kira kesimpulan dalam nyang kana dilikot, salah saboh daripada harus bak Nabi, yaitu jeuet meupeurangui dengan peurangui manusia. Kalau demikian, fal maradu masalan wa in kana yaqa'u bihim, wa in yaqa'a, wa in kana yaqa'u, Nyoe ka ceumeu tulisan ku, pakri nyoe ku. Wa in kana yaqa'u putra, bihim putra nyoe ku. Bihim kan? Fal maradu masalan wa in kana yaqa'u bihim fa hadduhu minhum al badan al-zahir. Wa amma qulubuhum bi'tibari ma fiha minal ma'arif wal anwar allati la ya'lamu qadraha illa Maulana Jalla wa Azz, alladzi manna 'alaihim biha, fala yahullul marad bi qalamihi, fala yahullul maradu bi qalamati dhufrin minha. Adapun kalau demikian, sebagai adalah rinci, sakét umpama. Adapun kira-kira hal-hal nyang laén, walaupun na barang tersebut itu yaqa'u bihim, namun sifat sakét itu pernah terjadi pada mereka itu para rasul. Semenjak rasul pertama sampai rasul akhir, terjadi marad pada rasul, na, hana teumungkiri, nabi, rasul hana sakét. Tetapi fahadduhu minhum, enha jeuet sakét. Enha jeuet sakét. Maka adalah batasnya marad daripada mereka itu manusia rasul, itu tidak boleh melewati kepada pangkat yang, kepada derajat yang kedua, tetapi hanya jeuet sakét al-badanul zahir. Luwa sagai jeuet sakét. Meunyoe meunan, kira-kira sakét tuboh jeuet, até jeuet sakét, han jeuet. Kuto bacut tuboh jeuet, jeuet, até jeuet kuto, han. Meunyoe meunan, kuto tuboh bak geutanyoe adalah biasa-biasa. Rasul kadang-kadang bak neujak meulabô bacut leuhop, kadang-kadang bak neumat geutah kuto jaroe Nabi. Apakah bisa jadi até Nabi na kuto meubiôk? Han jeuet. Karena adalah beda antara kuto nyang na bak anggota hissi dengan kuto nyang na bak anggota maknawi. Kuto nyang na bak anggota hissi adalah karena barang nyang hana gét di pandangan, tetapi adalah kuto dalam maknawi itu adalah barang nyang hana gét di dalam penilaian. Beda hana gét dalam pandangan dengan beda hana gét dalam penilaian. Meunyoe meunan hana gét pada pandangan, umpama jih ureuëng itam, hana gét geutanyoe di lé ureuëng putéh. Kemudian nilai di dalam pandangan penilaian kon karena bak itam niko, tapi adalah bak nyang laén nilai. Meunyoe meunan nilai lahir dan nilai batin, Allah menyimpankan barang nyang rayeuk nilai di dalam batin, Allah tidak akan menyimpankan barang nyang rayeuk nilai pada luwa niko. Ini memang rahasia niko. Jareueng barang nyang jroh di luwa tiep-tiep na niko. Barang nyang weuek yum jareueng, baru jareueng nyang pasoe. Nyang simpan barang nyang gét yum niko. Nyang barang nyang murah yum, le biasa meurah-rah teulah jalan. Tapi barang nyang gét yum ni teutiep bak babah pintoe, simpan jih bak teumpat nyang memang nyang terhormat. Mengingat demikian adalah, maka nilai gét yaitu iman dan bersih até hana bak anggota zahir, malah bak anggota nyang batin. Kalau demikian, maradun, sakét ulée, pilek, demam itu marad. Boleh-boleh na sakét tersebut, tetapi makna jih pakri, hana jilingkeue sakét nyang kana bak ureuëng nyan, sehingga troh bak tingkat sakét pada had jih bak al-badanul zahiru. Adapun badan batin, wa amma qulubuhum bi'tibari ma fiha minal ma'arif wal anwar, adapun yang menyangkut segala adalah até mereka itu rasul. Semenjak rasul pertama sampai rasul akhir, adapun até mereka itu rasul, teuma pat beda dengan até, bi'tibari ma fiha. Kon ngieng até ateueh nama até, meunyoe até ateueh nama até sama pula. Jaroe itu adalah termasuk juzuk manusia, dan até juga itu termasuk juga juzuk manusia. Teupatôh na beda teuma antara jaroe dan gaki dan muka dengan até. Maka neupeugah lé Teungku, meunyoe qulub bi'tibari ma fiha. Kon ngieng até di ateueh nama até, tetapi ngieng adalah barang nyang na lam até. Makna ma fiha dalam até neukeubah lé Allah Taala barang nyang jroh. Pakon? Karena sirrun, karena adalah rahsia Allah, iman itu neukeubah dalam até lé Allah. Nur neukeubah lé Allah Taala dalam até. Setiap manusia itu na neukeubah lé Allah Taala teumpat dan na neuisi lé Allah asoe lam teumpat. Lalu barang tersebut berfungsi dengan tidaknya berfungsi apabila memang dihindari dan bersih daripada penyebab-penyebab hijab. Meunyoe hijab hana gadôh, maka sama dengan kon sinar nyang hana di dalam. Tetapi hijab nyang hana gadôh, kuto nyang hana gleh, adalah mengakibatkan kepada sinar yang tidak nampak. Muphom na? Barang-barang peungeuh di dalam, tetapi apabila ka kuto jih hana deuh, kon hu hana lé nangku. Tetapi pakri cit, karena ka meulapék deungon padok. Nyang hu teutap na hu nangku. Mungkin meunyoe jameun geutanyoe udeb-udeb ngon lampu, ngon lampu tipék maklum mandum nangku. Mandum geutanyoe buet jameun cit ngon lampu nyan talhah bintéh. Nyan meunyoe peunoh tapeurayeuk hu bacut meusimalam, peunoh somprong nyan meulabô ngon adak ngon asam nangku. Nyan tapeuhu teubacut. Han. Meunan bak ureuëng beuet jameun. Hu lampu, hu panyöt hana geupeuléng, geusampoh biôk mantong nyak deuh, laén geupeucap ngon itam nangku. Apabila ban saboh ka itam, apakah memang hana sinar lampu di dalam? Teutap na. Jadi, meunyoe meunan até manusia teutap insan bandum na neupeugét adat, apa nan, qalbun li Allah, na neukeubah sinaron dalam kalab. Kenapa juga hana sadub peungeuh? Karena hana sadub gleh. Pakon bak até Nabi gét that peungeuh? Karena biôk tan kuto. Pakon bak até geutanyoe kira-kira hana deuh? Karena bak até geutanyoe adalah na bacut kuto. Meunyoe meunan, geukheun teuk, "Yu'minuna bil ghaibi," ureuëng-ureuëng nyang kira-kira ureuëng mukmin geupatéh jih pakon, meunyoe bak ureuëng-ureuëng nyang meuiman deungon ghaib, basoe. Barô na meuiman deungon uroe akhirat, azab neuraka dan pulan-pulan, basoe bak ureuëng nyang gleh até. Bak ureuëng nyang hana gleh até, sama deungon jih até nyoe meuhijab. Meunyoe até nyoe meuhijab, ngon peue tukang padok? Padok nyang peurtama bisyirki. Padok nyang keudua bil ma'asi. Meunyoe meunan kafé nyang na beupeungeuh até kafé, beurangkajan ndak ngon kiamat han peungeuh. Man tapeugah deuh ié nyang beutôi lé kafé, sagai han deuh nangku. Pakon han deuh ié nyang beutôi lé kafé? Karena memang até meubalot deungon kira-kira han deuh ié barang aloh. Namun taingieng hinoe deuh miyueb tanoh puat ramon minyeuk, tapi iman han deuh, pakon karena padok ié beda nangku. Ha, jadi karena demikian adalah han deuh iman, han deuh beutôi kepada dada ureuëng nyan, nyoe kheueh di antara tutoe Tuhan, "Innallaha la yahdil qaumadh dhalimin, innallaha la yahdil qaumal fasiqin." Nyan keumandang nangku. Hana mungkin la yahdi, meunyoe hana la yahdi, pakon kaya teungoh mita péng. Yahdi nangku. Meuhan paki teupeu nyang bahwa putra na dalam persiapan, dalam dasar tanoh putra miyueb. Yahdi nangku. Tapi innallaha la yahdi, la yahdi kepada sinar iman. Pakon han leumah gét bak ureuëng kafé? Karena hana alat ngon deuh padok nangku. Nyoe nan, apabila teujadi nyang kira-kira leumah nyang gét, maka karena pakon? Karena roh ngieng ngon mata ulée. Pakon han leumah keu gét, tieb uroe leumah cit keu hana gét? Karena hana udeb mata até nangku. Ha, meuhai dan teuminah nan lé nangku. Pakon nyoe sabe pike, hana mata até nangku. Jadi perbedaanlah pandangan dan kira-kira perhitungan ureuëng mukmin dengan kon ureuëng mukmin. Di ureuëng mukmin, namun na ngieng dengan mata ulée, tapi di satu saat payah teutap peugét ngieng ngon mata até, puat ujong. Di ureuëng nyang hana iman, hana ngieng kepada peue laén, hanya semata-mata menggunakan mata ulée, teumpat teuh kepentingan, teumpat teuh na keuntungan, dan masa udeb ka selesai nangku. Adapun kepentingan dan kerugian pada uroe nyang keudua, kon hana geupike, hana deuh nangku. Ha, inilah nyang na bak ureuëng nyan, maka bak ureuëng nyoe han jeuet na jatuh até ureuëng nyan dengan iktibar ma fiha. Peue atra nyang na lam até, ma'arif wal anwar. Nyan keuh nyang na nangku. Mengingat di dalam até na sifat ma'arif, yaitu sifat ma'rifah dan sifat anwar, maka keu ureuëng nyoe han jeuet jatuh kira-kira jih sakét di dalam ma fi qulub. Meunyoe sakét na dalam até mereka itu batin, maka makrifah nyoe minah dan sinar iman hai timdeng. Nyan atra makrifah tersebut dan anwar nyang na allati la ya'lamu qadraha illa Maulana Jalla wa Azz. Ubena rayeuk kira-kira nilai makrifah. Ubena rayeuk ukuran nur iman lam dada manusia. La ya'lamu qadraha. Meunyoe ukuran jih meusidroe han ék tateubi ubena yum illa Maulana Jalla wa Azz. Meunyoe nan ubena rayeuk nilai iman, hana sabe pih rayeuk, bak ureuëng manusia hana teubi rayeuk. Ubena rayeuk sinar kira-kira nyang na iduek iéleumé lam dada manusia itu alat nyang halôh, hana soe teupeu illa Maulana Jalla wa Azza. Mengingat Allah nyang teupeu ubena rayeuk, ubena rayeuk faedah barang nyang na lam até, makrifah dan anwar, hanya nyang teupeu Allah. Untuk teubuktikan Allah Taala nyang teupeu, maka Allah neupeugah. Pakon neupeugah lé Allah Taala nyan sagai ureuëng teupeu, karena nyan nyang leubeh teupeu asoe até. Neupeugah lé Tuhan, yaitu, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Meunyoe bak lôn, lôn peuleumah nyan teuh ureuëng rayeuk lam kalangan udeb makhluk gata manusia hamba lôn. Na taturi ureuëng rayeuk, nyang peurtama alladzina amanu. Nyan iman nyang na lam dada ureuëng mukmin nyan nyang paleng rayeuk. Ureuëng laén na di eu, lôn akui rayeuk. Dan nyang keudua, berikot neutuléh ureuëng mukmin teuh sigoe teuk. Maka tingkat nyang keudua, wallazina utul ilma, Teungku. Ateueh nama ureuëng mukmin ngon ureuëng kafé, rayeuk ureuëng mukmin lam nilai lôn. Ateueh nama ureuëng mukmin nyang hana iéleumé, rayeuk nyang na iéleumé lam nilai lôn, Teungku. Jadi nyang teupeue rayeuk Allah, Teungku. Meunyoe Allah nyang teupeue rayeuk, maka Allah ka neupeugah rayeuk, Teungku. Ban dua poh hana bak tanyoe, han tapeutreh Tuhan teupeue dan han tadeungoe Tuhan peugah. Sama dengan nyan tinggai aju tanyoe, Teungku. Nyang po buet peugét ka neuakui, tanyoe kon sidroe, Teungku. Man peugah, hana yum ureuëng mukmin pakri, adak hana yum bak tanyoe, bak Allah ubé raya yum, Teungku. Dan adalah la ya'lamu qadraha illa Maulana Jalla wa Azz. Toh nyang ka na neuteupeue lé Tuhan, allazi manna alaihim biha. Soe ureuëng nyang neuteupeue? Ureuëng-ureuëng nyang manna alaihim, ka neubri nikmat lé Allah Taala keupada ureuëng nyan deungon dia nikmat nyang ka na makrifah dan sabar. Meunyoe nan keu soe neujok nikmat nyan lé Allah Taala, bak soe neukeubah nikmat nyan lé Allah Taala, itulah kira-kira salah satu daripada tanda ureuëng nyan manna alaihim. Salah satu daripada sifat nikmat Allah ka neujok, yaitu neukeubah iman lam dada ureuëng mukmin dan neukeubah iéleumé lam dada ureuëng mukmin. Meunyoe ka neukeubah dua peue nyoe lé Allah Taala, itulah meurupakan salah sidroe, salah sapeue daripada tanda ureuëng nyang ka manna alaihim, nyan tanda ka neubri nikmat. Kalau demikian, nikmat nyang neujok nyoe lé Allah Taala adalah itulah nikmat qulub, beda dengan nikmat nyang neujok lé Allah Taala itu kon nikmat até, tapi nikmat mata. Neubri kaya, neubri mulia dalam pandangan dunia, tetapi hana neubri dua peue nyoe. Nyoe golom teuntée manna, golom teuntée jeuet keu nikmat, tetapi bisa jadi bak ujong akan jeuet keu mudarat. Nyoe nan, fala yahullal marad biqalamihi, biqalamati dhufrin minha. Fala yahullal marad, hana pernah jatuh, hana pernah idong ata sakét, ubena hana pernah keunong sakét, biqalamati dhufrin minha. Makna qalamati dhufrin adalah ubé ujong ukée, ya ureuëng Aceh kheun. Hana pernah jiduek sakét, hana pernah teupéh sakét dalam batén ureuëng nyoe, ubena hana jiduek sakét. Qalamati dhufrin minha. Sama dengan bahasa geutanyoe ubé ujong ukée hari. Nyoe kon ubé nan hana, Teungku. Bahasa hana ubé ôk nyang bak makna jih. Bék tapike meunyoe meunan ubeut nibak ubé ukée, ubé kumeun na, ubé nan hana. Nyoe kon bahasa peugét ukuran, bahasa peugét hana tapeuna. Sama dengan tapeugét até Nabi mubé ôk hana nyang hana gét. Meusigeutue hana kuto. Pakri cit, hantom pernah sakét pada até ureuëng nyang ubé geuteut. Nyoe meunan, nyang jeulaih ilée, batén para rasul hana jeuet keu sakét, lahé pada mereka itu rasul jeuet sakét, tetapi bék sempat jih hana jroh dalam pandangan. Dan nyang keudua, hana jeuet keu ceukawa syai'an min sufufiha. Artinya, hana jatuh sakét biôk, wala yaqdaru syai'an min sufufiha. Dan tidak ada yang mengeruhkan, hana nyang peukuto daripada meubiôk pih daripada bersihnya segala nyang na makrifah ureuëng nyan. Akibat daripada mubé geuteut hana salah, mubé ôk hana jatuh kira-kira kuto, maka sama dengan cit beuneupeugét lé Tuhan dasar jih gleh, maka barang nyang ka gleh nyan na kuto mubé geuteut hana. Meunyoe nan, bahasa nyang sering deungoe-deungoe Nabi Adam geumaksiet, baru rasul laén mandum na maksiet, sama dengan di jih na kuto. Han taakui nyang bahwa bahasa tersebut na, memang Quran sudah bicara, "Asa Adamu rabbahu faghawa." Nabi Adam ka neudurhaka kepada Allah Taala, maka kira-kira neumaksiet, faghawa, Teungku. Meunyoe hana patéh na jatuh, Allah ka neupeugah. Kalau demikian, dengan bahasa nyang meurumpok di dalam kitab meunoe, dalam bahasa nyang na dalam Quran meudeh, nyoe nan makna nyang na dalam Quran kiban. Ha, apakah teungku nyang peugah kitab nyoe hana neuteupeue bahasa Quran? That neuteupeue lé ureuëng nyoe. Ma pakon meunoe peugah, Teungku? Meunyoe meunan nilai. Nilai adalah itu menurut. Meunyoe bak geutanyoe biasa dub nan jroh. Até tamé bak ureuëng biasa, ureuëng luwa biasa dub nan hana jroh. Meunyoe nyan tapeubuet lé geutanyoe na nilai, tapi meunyoe nyan geupeubuet lé ureuëng laén kureueng nilai. Nyoe kira-kira bak buet kira-kira gét. Bak buet nyang gét juga, ubé nan geutanyoe peubuet jeuet keu ibadat, bak ureuëng laén ubé nan buet jeuet keu kon ibadat, Teungku. Andai kata buet nyan jatuh kon bak rasul, kon bak Nabi Adam, jatuh bak manusia biasa, Maka geukheun adalah pajoh boh khuldi itu kira-kira hasanah. Geukheun buet nyan gét. Teutapi kareuna jiduek atra nyan bak ureuëng abrar, maka geukheun nyan sai'ah. Geukheun kareuna pakon geukheun nyan hana gét? Kareuna basa iduek. Iduek bak ureuëng muqarrabin para rasul, maka diberi nama dengan sai'atun. Watée jiduek bak ureuëng abrar bak model geutanyoe, geukheun nyan hasanatun. Sehingga meunyoe nan istilah dalam tafsir fa'asa Adamu rabbahu faghawa, yaitu geutuléh hasanatul abrar, sai'atul muqarrabin. Meunyoe bak tingkat ureuëng nyang jai-jai ibadat itu sudah dianggap itu hasanah. Tapi karena pekerjaan tersebut jatuh bak ureuëng muqarrabin, maka dianggap itu sai'ah. Sehingga berkesimpulan nyang bahwa apakah hana maksiat bak Nabi Adam? Geuboh nan teuh maksiat suri. Hi salah. Nyang droe buet itulah ibadat. Meunyoe meunan, oh tapeukait antara meunan mufassirin dengan asoe kitab ngon asoe Quran, hana lana bertentangan dan berlawanan. Sehingga tacok kesimpulan nyang bahwa Rasul jangankan geulakukan barang nyang salah, syai'am min sufufiha wa ujong dhufrin hana, mubé keuteut hana. Karena mubé ôk hana jatuh bak ureuëng nyan adalah sifeuet hana gét, maka mubé keuteut pula hana jeuet keu kuto bersih iman dan makrifah droe nyan. Ah, sudah. Kemudian, nyang hana teupeue nyan terkecuali Allah Taala bunoe dan hana kuto bacut pih, wala yujibu lahum adalah zajran, wala inhirafan, wala dha'fan liaqwahumul batinah aslan. Fala yujibu lahum adalah zajran, wala inhirafan, wala dha'fan, hingga ujong jih pakon. Meunyoe meunan hana sapeue pih nyang mengakibatkan kepada ureuëng tersebut, kepada para rasul, hana jatuh kepada ureuëng tersebut, kepada rasul, zajran. Beu iminah beutôi bak tuboh até na, hana. Makna zajrun adalah kira-kira mengusir. Makrifah bak droeneuh nyan dan sinar iman bak droeneuh nyan mubé ôk hana terusir keluar. Pakon? Karena hana keunong kuto. Wala inhirafa, dan sedikit pun tidak berpaling. Hana lé pike kepada buet jroh, beu ôk meuikat até ngon Allah, pre beu ôk, nyan pih hana. Wala dha'fa, artinya mutu kelemahan iman dan kebajikan hana mutu, iminah mubé ôk barang nyang gleh bak até ureuëng nyoe juga hana. Pakon? Karena adalah kekuatan, kebersihan, dan karena memang kesempurnaan batin mereka itu, itu aslan. Pakon keu meunan gleh até ureuëng nyoe kon gleh ngon karena peugleh. Itu makna jih al-batinah aslan. Sedangkan gleh bak geutanyoe itu gleh karena ka tapeugleh. Karena gleh hana lé kuto. Gleh hana lé kuto, gleh. Gleh karena hana kuto, itu gleh nako. Na karena hana lé hana, na. Na karena hana hana. Nya beda nako. Ya. Na geutanyoe pakon na, hana lé, hana lé hana. Na Tuhan pakon na? Karena hana hana nako. Kan nako. Karena bak Tuhan hana sifeuet hana, maka Allah na. Karena bak geutanyoe hana lé sifeuet hana, maka bak geutanyoe na. Inilah perbedaan antara aslan dengan ardan. Jadi, gleh até ureuëng nyoe aslan. Inilah makna sada. Makna sada amanah itu sifeuet. Neupeugét Rasul lé Allah Taala sifeuet neuh adalah beutôi. Peue makna sifeuet beutôi? Hai teurimong salah. Itanyoe na beutôi, pajan beutôi, hana lé salah nako. Ha, nyan ban beda nako. Jadi meunyoe nan, pakon keu jeuet han kuto, kon han kuto bak ureuëng nyoe nako, hai tueng. Mat kuto bak geutanyoe pakri na, gleh na cit. Ha, pakon tari that roda Honda nyan ka brok ari Honda mantong gleh umbé ôk tan, pakon ko. Hai mat bak pakèk nako, bak ilèe keunong leuhop, keunong mon keuboh minyeuk nako. Sampai ka brok Honda, roda geuh putéh nako. Ha. Mampu kira-kira jih hana geuratan nako. Meunyoe meurôh, idong geuratan nako. Isi buleuen sigoe tarah nako, ka jeuet keu geuratan kulét baru hana ditém lé nako. Tapi di Nabi karena neurhah gleh até nyoe. Kon. Ucit, tacok, taca, tabalot bak tuboh Nabi, grôp luwa hai mumat nako. Inilah kheun aslan. Ya. Ya, keu walaupun dah bahasa geuplah até Nabi geupeutamong iman Islam nako, tuan ka geutamong iman Islam nako. Até Nabi ka gleh nako. Ini adalah syariat nako. Rasulullah neupinah di alam nyoe, neupeuék alam jih, alam jih laén Teungku. Alam hideh ngon alam hinoe laén, sama dengan pakri, neubeukali adalah persiapan alam keudeh Teungku. Neutamah alam jih Teungku. Oh, apa? Watée keuneuk jak haji na payah meurunoe Teungku hinoe? Watée ureuëng jak haji na payah meurunoe manasik Teungku? Keupeue? Nyan teunoh peubuet droe keudeh, nyan hinoe meurunoe meu jak u keudè, sikat droe keudeh tawaf sa'i pakri, payah meurunoe Teungku. Ya. Boh bèk takheun nyang geutanyoe jak biasa. Teukeudi sidroe teungku nyang paleng malém teuka jak haji na payah meurunoe Teungku? Payah peurunoe teknik. Kan peurunoe hukôm, hukôm ka lheueh Teungku tu. Teknik payah Teungku. Ya, teumpat nyoe Hajar Aswad, keunoe makam Ibrahim, nyan payah peurunoe Teungku. Meuhan tanah hana teuturi Teungku. Jadi Rasulullah kan walaupun dalam teuneuk Isra Mi'raj, neuplah dada, neutamah iman, neutamah Islam. Di ulôn tuan, han én tuan muphom, yoh gohlom nyan kureueng cit iman Nabi. Tuan han én tuan muphom. Pakri cit, keupeue cit, persiapan alam angkasa Teungku. Ék keudeh Teungku, persiapan, persiapan, persiapan. Takalon teuk, kan alam bebas Teungku. Nyoe tateukeudi umpama jih, pesawat tabuka pintoe Teungku, beuôk kira-kira jendela pesawat tabuka Teungku. Oh, bèk tabuka pesawat poh lom. Poh 2 malam taduek lam moto, buka pintoe moto, jendela, pinang kaca moto Teungku. Tatheun Teungku. Ha, leupie jih. Én ha manyang Teungku. Di na ipe Teungku. Rasulullah iho po sapeue tan ka hana bajèe teubai ka hana Teungku. Bajèe teubai hana, safety bintéh hana. Pakri theun Teungku. Ki theun lé tuboh Teungku. Ipe pih ka kon ipe pesawat, ipe burak Teungku. Na meuseu-i Nabi sibeungoh dan dreng keunoe Teungku. Ah, nyoe keuh nyang model-model nyoe tamah lé Tuhan Teungku. Di Tuhan meunan muphom. Ha, jadi meunyoe lagèe nyoe sama dengan jih, kon keimanan Nabi sebelum mantong dalam posisi agak kureueng. Teuma biet meunan, karena nyoe barang hana tam tuléh lam kitab, jih Teungku, peutawa-peutawa muphom Teungku. Meunyoe muphom tamah iman Islam bacut, tuan, ha, tuan muphom pakon karena iman Nabi juga nyang mantong ubeut. Lanjut Teungku. Karena jih pada ateueh ka meutuléh, pakri, cit phon kon bak ureuëng nyan hana sapeue na jih meuubée keuneuk. Karena pakon? Karena dia itu adalah bersih batinah aslan. Rawoi hai tueng, lagèe hai tueng keuratan bak beutôi teng lih keunan nyoe. Nyan lalè hop jeuet tateunoe nyoe, ban tatarek lih jih mantong nyoe. Ya, nyan ban tuan-tuan nyoe. Pakon keu jeuet di ureuëng nyan batinah aslan bersih, kama huwa kadzalik maujudun fi haqqi ghairihim alaihimus salatu wassalam. Kama huwa kadzalik maujudun fi haqqi ghairihim alaihimus salatu wassalam. Demikian pula bukan karena memang itulah yang terjadi pada hak nyang kon ureuëng nyan nyoe. Bak nyang kon geutanyoe laén juga lagèe nyan. Iban nyang kon laén geutanyoe lagèe nyan, di geutanyoe laén adak pih gleh kon aslan. Meunyoe gleh kon aslan, itulah manangan gleh karena ka hana lé kuta, atau gleh karena gohlom troh kuta. Di Nabi gleh kon karena gohlom troh kuta dan gleh kon karena ka hana lé kuta. Pakon cit gleh bak Nabi, gleh karena hana kuta. Jadi itulah perbedaan gleh Nabi dengan, teuma meunan sang ngon Tuhan nyoe. Nyoe kon meunan nyoe. Nyoe sama-sama baharu nyoe. Nabi baharu, geutanyoe baharu. Tapi gleh bak geutanyoe baharu karena hana lé kuta. Gleh geutanyoe baharu karena gohlom troh kuta. Tapi gleh Rasulullah karena bak Rasulullah hana neukeubah kuta lé Tuhan. Namun kuta nyan makhluk cit nyoe. Ya, nyan bak meunan nyoe. Beda dengan geutanyoe dengan Allah. Carông Allah karena hana bodoh. Carông geutanyoe dua peue, karena bodoh ka gadôh atau bodoh gohlom troh lé carông nyoe. Itulah beda nyoe. Nyoe nan bedalah ujong bak carông beda, bak tinggai carông juga beda. Carông Allah kon karena ka hilang bodoh dan kon karena gohlom troh bodoh, maka carông Tuhan sabe-sabe. Carông geutanyoe karena gohlom gadôh, karena ka gadôh bodoh, yôh gohlom bodoh gadôh, sama dengan hana carông, dan carông geutanyoe karena gohlom troh bodoh, enteuk ujong ka hana troh lé, hanjeuet jilom nyoe. Nyoe nan bodoh, meunan carông geutanyoe terbatas. Pakon carông geutanyoe terbatas? Karena adalah na carông terbatas. Carông Allah hana batas. Pakon keu hana batas carông Tuhan? Karena carông Tuhan troh kon karena terbatas. Itulah perbedaan antara Khalik dengan makhluk. Salah satu daripada mukhalafah. Amma pakon keu jeuet beda aju? Karena adalah beda dasar, beda wujud, maka beda maujud. Meunyoe bak wujud beda, wujud Allah qiyamuhu. Wujud geutanyoe hana qiyamuhu, iftiqar. Maka Allah nyang ka maujud mukhalafatuhu. Geutanyoe nyang ka maujud juga harus mukhalafatuhu nyoe. Pakon geutanyoe ngon Allah nyang ka na hana sa? Kareuna na Allah ngon na geutanyoe hana sa. Andai kata na Allah ngon na geutanyoe sa, sunggoh Allah nyang ka na ngon geutanyoe pih sa, Teungku. Meunyoe nan, beda Allah deungon alam dua pat, Teungku. Pat beda? Fil wujud, peue saboh teuk? Fil maujud, Teungku. Wujud Allah qiyamuhu. Kemudian Allah nyang ka maujud mukhalafatuhu, Teungku. Inan qiyamuhu binafsih, berdiri Allah dengan sendirinya. Mukhalafatuhu Allah Taala dengan hawadih, hana sa Allah. Saboh, Teungku, meukleh-meukleh. Apa dia makna qiyamuhu, Teungku? Makna qiyamuhu peue, Teungku? La hajata ila mahallin, wala hajata ila mukhassisin. Tidak ada perlu kepada yang menciptakan Allah menjadikan, dan tidak perlu kepada ada bahan yang diciptakan. Meunyoe nan wujud Allah hana peureulée bahan, dan wujud Allah hana peureulée ureuëng peugét. Nyoe pat? Bak phon, bak wujud. Meunyoe nan Allah ka na, ka na. Nyoe ka maujud keunoe meunan. Wujud geutanyoe dua peue peureulée. Peureulée kepada mujid, yaitu Allah tukang ijad, dan keu peureulée daripada bahan peue geuijad, dari tanoh, dari, dari, dari. Meunyoe meunan, kareuna bak na beda, antée lheueh na, harôh beda, Teungku. Meunyoe bak na beda, antée lheueh na sama, nyoe hai patéh, Teungku. Na geutanyoe, wujud geutanyoe beda deungon wujud Allah. Geutanyoe nyang ka maujud harôh beda deungon Allah nyang ka maujud. Na geutanyoe payah peuna, beuna ureuëng peuna. Na Allah, wujud Allah hana payah peuna, hana bahan na. Allah nyang ka na, kiban, Teungku? Geutanyoe ka na. Na peureulée bak duek? Peureulée. Pakon? Kareuna bak na teuh peureulée keu peue laén. Allah Taala bak na, na peureulée keu peue laén? Hana. Tuhan nyang ka na, na peureulée bak duek? Meunyoe tapeugah Tuhan na peureulée bak duek, pakri, Teungku? Hanjeuet cit, Teungku. Meunyoe peureulée Tuhan bak duek, antée Tuhan nyang ka na peureulée bak duek. Sikhan sagai beda Allah ngon alam, pat? Bak na, lheueh na. Hana beda lé, Teungku, jeuet keu ureuëng mukmin. Dan na tanyong mantong, Teungku. Ya? Karena mukhalafatuhu itu fil maujud, Teungku. Man bak wujud pakri, wa wujud itu qiyamuhu, Teungku. Jadi antara qiyamuhu ngon mukhalafatuhu nyoe kata, oh, qiyamuhu adalah fil wujud, mukhalafatuhu bak maujud. Mengingat Allah dengan alam beda pada wujud, dan dua maka sendiri jih Allah dengan alam nyang ka maujud. Cuma adalah Allah nyang ka maujud kon adalah maujud kon Allah Taala wujud bil ijad. Geutanyoe nyang ka maujud, maujud bil ijad, maka sunggoh jih harôh beda. Lam kitab Aqidatun Najin geutuléh lam kitab Jawoe, Teungku. Geutuléh, Teungku. Ha, bak geupeugét penjelasan kalam Allah, ha, meunyoe na Aqidatun Najin, Teungku kalon jih. Bak geupeugét penjelasan kalam Allah, bak ujong penjelasan kalam lam kitab Jawoe geutuléh. Nyang bahwa, ha, geupeugét pengertian kalam Allah nyang zati, kalam kadim deungon kalam lafzi bak Quran, ateueh ujong penjelasan jih geutuléh nyang bahwa dilalah kalam lafzi hanjeuet meupok ngon dilalah kalam nafsi. Meunyoe meubeda antara dilalah kalam lafzi deungon dilalah kalam nafsi, nyoe sama deungon kalam lafzi han takok beutôi. Pakon keu nyang han takok beutôi, Teungku? Kareuna na perbedaan. Kalam Allah nyang hana huruf kiban makna. Keumudian kalam nyang ka neupeutreun keunoe ka jeuet keu Quran ka meuhuruf kiban makna. Meunyoe beda makna yoh kalam Allah nyang kadim, kalam nafsi, deungon kalam Allah nyang ka lafzi nyang ka geupeutreun keunoe, maka nyoe kira-kira nyoe han lé kong kalam nyoe, takot kon kalam Tuhan teuh, Teungku. Na telepon aku. Bahwa neukheun lé Allah Taala, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum," lôn sajan droe keuh. Nyan kalam toh? Bèk dalam Quran aku. Kalam toh? Kalam nafsi. Na neubeutôi Tuhan? Na, na huruf? Hana. Na lafai? Hana. Makna na. Hanjeuet han, Teungku. Karena kalam itu nyok kepada wajib, mustahil, harôh na taklok. Bak watèe neukheun lé Allah Taala, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum," lôn sajan droe keuh. Pat nyang na gata? Kiban teupeue makna? Kiban teupeue makna, Teungku? Kiban ci kucok ni bulan mana, kiban? Lôn sajan gata, ka na gata? Kôm nyoe ka ureuëng, ureuëng bak kayée, kon nyan mandum Teungku. Makna kôm alam, lôn sajan alam. Bah watée neukheun wa huwa ma'akum, alam ka na? Kalam nafsi, na kôm? Hana ka? Kiban jadi wong hana? Jinoe ka na teumeu lam Quran, wa huwa ma'akum Teungku. Kiban dua makna teuma? Lôn sajan gata bak kayée, jih meunan Teungku. Lôn sajan gata ureuëng, jih meunan Teungku. Meunyoe takheun jeuet, jameun wa huwa ma'akum na ureuëng. Gohlom, nyoe nan wa huwa ma'akum nyang meurupa lam Quran nyoe na bakri, di mana jameun Teungku. Kiban makna yoh kalam nafsi, dilalah jih, lagée nyoe lah harôh memang dilalah kalam lafzi. Nyan atoran Teungku nyan. Ha, tengok tahu teuk Teungku. Ha. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Nyoe kalam Tuhan. Nyoe kalam nafsi, kiban makna? Yoh kalam nafsi, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, huruf hana, suara hana. Itu nyoe lé kalam Allah nyang kadim, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy, kiban tu? Ha? Hantom peugah kan? Pakon hantom peugah? Arah kalau na pun peugah Teungku. Jinoe teuh lé Ar-Rahmanu 'alal 'arsy. Arah nyang ka lheueh peugah lagée nyoe Teungku. Nyoe ka beda antara bak wujud ngon maujud Teungku. Jeuet Teungku. Ya tuan hai dua muphom lagée nyan Teungku. Bék tikharat mukhalafah Allah ngon alam pada wujud ngon bak wujud hana apa. Pakri cit mukhalafah Allah dengan alam fil wujudi dan bak Allah nyang ka maujud. Meunyoe bak Allah wujud hana sapeue na kaitan dengan peulaén, hana zaman, hana teumpat, hana kaifiat, Allah nyang ka teuyakin maujud harôh hilang ban lhée macam. Ha, jadi meunyoe nan, inilah nyang neupeugah lé Teungku, nyang bahwa bak Rasul sallallahu alaihi wasallam bandum sifeuet nyang gleh dan hana wajéb bagi mereka itu bacut pih gadôh meubeuôk atra nyan, tergeser atra nyan beuôk, leumoh bacut hana, pakon kana bak ureuëng nyoe kheun, karena dasar mereka itu batinah aslan kama huwa kadzalik, meunyoe bak geutanyoe biasa balek. Wa kadzal ju'u wan naumu, meunan cit lom hana peubuet, na teungeut. Na deuk, hana peubuet. Rasulullah na teungeut. Nyoe pakon takheun kitab, pakon takheun nyoe pakon meuteumé. Até Nabi hana teungeut keunan ke? Pakon meuteumé Teungku. Kan até itu sudah bicara batin Teungku. Wa kadzal ju'u wan naumu, demikian pula adalah lapar dan adalah teungeut. Bandua peue hana Teungku bak até, tetapi jeuet jatoh teungeut ngon deuk bak lahé, that jeuet Teungku. Meunyoe nan adalah jasad Rasulullah na ilakée lé naumun. Jasad Rasulullah na ilakée lé ju'un. Meunyoe nan deuk dan kira-kira teungeut, nyan meunyoe bak tuboh lahé na teungeut Nabi, na. Até jeuet na, hana. Bak tuboh lahé na pajoh makanan Rasulullah, neupajoh, adapun baten jeuet, hana Teungku. Pakon? Keujeuet adalah Rasulullah itu adalah neubi makanan lé Allah Taala nyan teugantung Allah kuasa neujok. Hana sapeue na pih. Man, geutanyoe pakri, geutanyoe kana kon hana peue-peue Teungku, kana geutanyoe gohlom layak neujok makanan nyan lé Tuhan Teungku. Meunyoe neujok makanan nyan lé Allah Taala keupada geutanyoe, kon hana jeuet neubi, kon mustahil neubi. Meunyoe neubi keu geutanyoe, kon carông ureuëng bri ngon geutanyoe pajoh Teungku. Geutanyoe kon nyan makanan, meunyoe neubi mangat peutusah Teungku. Ka saban lagée tajok bu kreueh ka neumiet Teungku, ka neumanyak bangai. Mak nyan agak jeuet Teungku. Ya. Wa kadzal ju'u wan naumu la yastawalla ala syai'in min qulubihim. Demikian pula menyangkut adalah lapar, teungeut, tidak pernah akan terjadi ateueh sesuatu daripada até mereka itu. Na pernah até Nabi teungeut? Hana. Na pernah até Nabi deuk? Hana. Keupeue hana teungeut, keupeue hana deuk? Hana. Kembali, peue atra nyang ilakée lé até Teungku. Ilakée lé até kon kira-kira deuh ngieng barang hissi. Tetapi adalah tujuan dan ujong até bak barang maknawi. Meunyoe meunan adalah na pernah pri meusiat Rasulullah meungon ingat Allah? Hana. Na pernah kira-kira sigeutô pih Rasulullah nyang kira-kira hana peunoh untuk meuingat Allah kureueng beuôk? Deuk kan kureueng Teungku. Meunoe kon kenyang, jinoe ka itreun ka deuk. Amper Rasulullah keu Allah Taala lagée nyoe, saboh saát itreun bacut, hana. Bak sot idong Teungku. Pakon keu meunan? Karena penyakit-penyakit yang menyangkut dengan batin mereka dua rasul hana sapeue na. Kemudian, walihadza tanamu a'yunuhum wala tanamu qulubuhum. Berhubung karena até ureuëng nyoe dan kira-kira dada ureuëng nyoe hana pernah ju'un dan naumon, karena demikian adalah tanamu a'yunuhum, pernah tidur mata mereka itu para rasul, wala tanamu qulubuhum, tidak pernah tertidur adalah até ureuëng nyan, Teungku. Até Nabi hana teungeut, Teungku. Até geutanyoe teungeut. Meunyoe meunan pakon, hana sapeue na peristiwa kejadian nyang hana neurasai lé beliau, hana meusiat pih nyang glah até para rasul mandum deungon adalah Allah Subhanahu wa Taala. Wa halu qulubuhum fi tauhijiha bi anwaril ma'arifi wal huduri wat taraqi fi manazilil qurbi allati lam yahumma ahad mimman siwahum haula adna syai'in minha. Kalau demikian adalah ureuëng nyan pakri, wa halu qulubihim. Maka kemudian sikap, cara. Bagaimana kira-kira keadaan até mereka itu tentang hai adalah bergeraknya até, tentang hai kira-kira jih tersinarnya até, tentang hai kira-kira seumikénya até dengan ma'aril ma'arif, tentang hai até nyan hana pri-pri kira-kira tersinar bergerak dengan sinar makrifah, dan até nyan hana pri-pri teuka tentang hai hudur dengan Allah Taala, dan até nyan hana pri-pri dengan kira-kira taraqi sehingga dia ureuëng nyan sabe meningkat, meningkat dengan Allah. Pat hana pri até nyan fi manazilil qurbi, di dalam posisi dekat mereka itu dengan Allah Subhanahu wa Taala itu, meubacut pih kira-kira jih nyang hana pernah tersentuh, hana pernah dirasai, dan hana pernah memang jialami lé siwahum. Mubé keuteut ureuëng laén beuteurasa lé tanyoe watée nyan hana meuteun, padina hana dirasa haula adna syai'im minha. Bék ilée nyang peunoh lagée até ureuëng nyoe hana pri, mubé keuteut binéh ngon até nyan hana. Makna jih pakri, até Nabi meusiat hana pri. Man até geutanyoe pakri, mubé keuteut hana meusiat hana pri. Teuntang hai hana pri, hana pri teuntang hai mutu, Teungku. Geutanyoe na teuingat keu Allah siminét. Nabi hana pri-pri minét teuingat umpama jih. Tapi siminét mutu geutanyoe nyoe hana yum siminét nyan, Teungku. Kon hana yum kon hana siminét, Teungku. Teuingat geutanyoe dum nan teuingat, teubandeng ngon teuingat Nabi lam minét nyan, na yum geutanyoe hana, Teungku. Rasulullah bak minét phon umpama teuingat keu Allah Taala. Geutanyoe bak minét phon pih teuingat, tapi mutu ingat Nabi ngon mutu ingat geutanyoe beda, Teungku. Sampai mana? Peue lom Rasulullah hana minét nyan hana pri. Jadi dua kali tinggai geutanyoe. Geutanyoe na le that watée nyang hana teuingat kepada Allah, para rasul hana. Geutanyoe bak watée-watée teuingat kepada Allah Taala adalah teuingat nyang hana padit na nilai. Tetapi ingat para rasul kepada Allah Taala itulah teuingat nyang memang nilai jih leubeh le. Meunyoe meunan, geutanyoe, Allahu Akbar, usalli, assalamualaikum. Nyan teungoh seumayang. Keumudian Rasulullah, Allahu Akbar, assalamualaikum, teungoh seumayang. Nilai seumayang Nabi ngon seumayang geutanyoe pakri? Meuteupeh tan, Teungku. Teuma pakri kiban teuma, geutanyoe dumnan, ka keu dumnan, Teungku. Rasulullah pakri, makam jih ka keu lagée jih, Teungku. Meunyoe meunan adalah makam yang berbeda, maka cara juga yang berbeda. Apabila geutanyoe adalah nyang tajaga pakri, tajaga makam geutanyoe beulagée makam Rasul, atau tabubuet barang peurintah geutanyoe sesuai dengan makam droe teuh. Nyoe nan geutanyoe makam teuh, makam ureuëng biasa, ureuëng amilin, makam amilin. Kemudian ureuëng laén makam kira-kira abrar, makam abrar. Ureuëng laén makam muqarrabin, makam muqarrabin. Meunyoe maséng-maséng makam ka geupeubuet lagée nyan, maka buet nyoe adalah hana geuteurimong lé Tuhan. Dan neulet buet geutanyoe buet jih, hai beutôi. Sehingga adalah bak makam muqarrabin dan neupeutreun bak makam abrar, hai. Bak makam abrar dan neupeutreun bak makam amilin, hai. Bak makam amilin dan neupeutreun bak makam paling rendah, hai juga. Jadi meunyoe nan pakri cit, keu maséng-maséng derajat hinan lah tapeutimang. Maka berhubung karenanya, nyang bahwa geutanyoe ureuëng biasa, lagée ukuran biasa. Ka neupeugét lam kitab biasa nyoe, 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 nyoe. Keu soe? Lil mubtadi geutuléh. Nyoe keu ureuëng phon-phon. Geutanyoe pakri, enhan. Man peue cit tapeumadak enhan, usahakan bi tem ék. Anté ka ék ka keu lé bak tingkat mubtadin, ka na tingkat kira-kira ka watée lom, makam keureuja tingkat ateueh lom. Ka ék lé keu lam makam kira-kira teungoh, ka ék pada tingkat muntahi, ék lam makam watée uceut teuk. Meunyoe meunan adalah takeureujakan sesuatu ibadat sesuai dengan makam teungoh geutanyoe keureuja. Sesudah makam nyan takeureuja, bék na kira-kira hana taingat untuk kenaikan makam. Karena untuk kenaikan makam itu bisa jadi akan na peningkatan. Pakon keu na peningkatan, dan peningkatan hana mungkin na peningkatan meunyoe hana melalui adalah pelatihan dan penambahan. Kemudian, wa qiyamuhum bil wadhaifi allati kullifu biha fil hadri was safari was sihhati wal marad akmal qiyamun huwa ala haddi siwa, ala haddi, ala haddi. Wa qiyamuhum fil wadhaifi allati kullifu biha fil hadari was safari was sihhati wal maradi akmalu qiyamin huwa ala haddin sawa'un fi jami'il ahwali. Kemudian adalah qiyamuhum bil wadhaif, mendirikan dan menjaga tingkat mereka itu. Kemudian qiyamuhum bil wadhaif, geujaga lé mereka itu para rasul dengan segala tingkat tugaih. Wadhaif adalah buet nyang ka neupeudeulée lé Tuhan keu ureuëng rasul, neujaga lé rasul sebagai wadhifah, sebagai pekerjaan nyang harôh neujaga, tingkat di na di ureuëng nyan neumeudang dengan wadhifah. Geutanyoe umpama neuyue seumayang lé Tuhan, tameudang dengan seumayang nyang neuyue bak geutanyoe. Kemudian Rasulullah neuyue seumayang lé Allah Taala, neumeudang dengan tingkat seumayang nyang na neuyue lé Tuhan bak droeneuh nyan. Dan kemudian adalah memang qiyamuhum, berpegang mereka itu para rasul dengan segala tugaih mereka, kullifu biha, nyang ka neutaklif lé Allah Taala dengan dia tugaih. Muhammad, gata nyoe peubuet. Muhammad, gata nyoe dak peubuet. Peue-peue nyang ka neuyue lé Allah Taala kepada rasul mulai pertama sampai akhir, nyan di ureuëng nyan, tugaih droeneuh nyan, fil hadari, dalam keadaan hana neujak saho Nabi, wa fis safari, dalam keadaan perantauan, was sihhati, dalam keadaan sehat, wal maradi, dalam keadaan sakit. Itu tugaih ureuëng nyan bak geupeunuhi atoran tersebut, akmalu qiyamin huwa ala haddin. Si sempurna-sempurna adalah menentukan, si sempurna-sempurna adalah melaksanakan tugas, ala haddin, ateueh garéh droe. Artinya, hana perbedaan bak Nabi dalam watée sehat ngon sakét. Hana beda bak Nabi dalam safar ngon dalam hadir. Hana beda bak Nabi dalam keadaan seunang, dalam keadaan seupet bacut dan keadaan susah. Geutanyoe watée seunang na bacut kira-kira meutamah bak ibadat. Atawa balek, watée seunang na bacut kureueng bak ibadat. Nyan biasa berlawanan dua. Saboh macam watée seunang bacut, kong bacut bak ibadat. Saboh macam watée seunang bacut, kureueng bacut bak ibadat nangko. Ha, bandua na, kana barokon hana ho tajak lé, maka jeuet taduek 5 minét. Kana jinoe memang na ureuëng preh sét le buet ka teupeureuek, maka hana taduek lé. Nyan sama dengan pakon seunang, pakon le sibok nangko. Tapi makam Rasul pakri hana leubeh kureueng tafawut ibadat droeneuh nyoe dengan Allah dengan tafawut zaman dan keadaan nyang tertentu bak Nabi. Seunang susah dub nan, kemudian meukarat hana meukarat lagée nyan. Demikian pula barang nyang soal laén tetap bak posisi Nabi itu adalah geukheun teuk dalam kitab geutanyoe, qiyamuhum bil wadhaif, ureuëng nyan akmal qiyam huwa ala haddin. Sawa'un fi jami'i dzalikal ahwal, hana beda antara satu dengan keadaan yang lain. Kemudian wa faidatu isabati dawahirihim. Sudah. Kesimpulan, Rasul itu adalah manusia dan boleh meusifeuet dengan sifeuet manusia karena dia itu manusia, tetapi hanjeuet meusifeuet dengan barang nyang jeuet keu cacat karena dia menjaga martabat dan menjaga adalah makam. Kemudian, pakon cit neujok lé Allah Taala, keunong sakét, keunong, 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 keunong. Wa faidatu isabati dawahirihim alaihi wassalatu wassalam bitilkal a'radi ma asyarna ilaihi fi aslil aqidah min ta'zimi ajrihim alaihi wassalatu wassalam. Di antara hikmah Allah Taala adalah isabah, neupeukeunong, neupeurasa, neubri lé Allah Taala akan dawahiruhim, peue faedah neupeukeunong lahé ureuëng nyoe deungon mereka, deungon sakét. Pakon faedah sakét badan. Pakon faedah badan jiuse lé ureuëng. Peue faedah meujanjan Nabi na hana makanan meusiuroe. Keupeue neujok padahai beliau ureuëng nyang paleng kasihi Allah Taala. Pakon neubri peunderitaan, hikmah teuntang hai meunimpa lahé mereka itu rasul deungon musibah, deungon peue keunong bitilkal a'radi, deungon demikian sifeuet manusia, itulah ma asyarna ilaihi. Ka pernah lôn peugah di likot di sideh bak pokok pembahasan akidah, peue atra nyang ka na likot, ta'zimi ajrihim. Karena adalah untuk dipeurayeuk, neubri lé Allah Taala, neupeuleubeh lé Allah Taala, meurumpok pahala alaihi salatu wassalam. Sama dengan jipakri, nyak leubeh rayeuk pahala. Meunyoe meunan, pahala peubuet ibadat teungoh teunang, ngon pahala meuteumé peubuet ibadat teungoh susah, rayeuk lam susah. Ibadat tapeubuet dalam keuadaan seuhat ngon ibadat tapeubuet dalam keuadaan sakét, leubeh le pahala lam sakét. Tateumé ibadat dalam keuadaan seunggang, leubeh jai faedah ibadat dalam keuadaan teucepit. Meunyoe nan, neupeugét peue nyang neupeugét lé Allah Taala keupada Rasul adalah dan laén ta'zimi ajrihim. Nyak meutamah rayeuk, meutamah rayeuk pahala. Toh contoh, wa dzalika kama fi amradihim wa ju'ihim wa idzayati khalqi lahum. Contoh jih, lagée umpama jih amradihim, bentuk sakét macam keunong bak Nabi nyoe. Adakala sakét nyang biasa neurasai, adakala sakét adalah kon sakét badan, tapi sakét peurasaan. Neupeugah nyoe hana soe deungoe, neupeugah peue laén hana soe deungoe, peue nyang neupeugah mandum diusir. Itu merupakan sakét perasaan Nabi. Demikian pula ju'ihim, bacut sedikit Rasulullah keunong lapar. Meujan-jan hana makanan, meujan-jan teuneuk bak rumoh bak Aisyah tanyong, "Hal indakum syai'un?" Peue na beungoh nyoe Aisyah? Hana sapeue na. Meunyoe hana sapeue na, ka keulôn puasa mantong nangko. Saboh-saboh watée neuwoe pula nyang kon buleuen Ramadhan, "Hal indakum syai'un?" Jaweueb, "Na'am, ya Rasulullah." Idzan ana kira-kira aftir, meunyoe na uroe nyoe hana jadi puasa. Jadi semuanya penderitaan nyang na alami lé baginda Nabi seunang dan susah, di antara lain adalah keupeue? Untuk takzim adalah pahala. Dan kemudian juga meureumpok kepada Nabi, idzayatil khalqi lahum, menganiaya, menyakiti oleh makhluk kepada beliau. Jidhot, jiuse, jihrom, macam-macam terjadi. Itu supaya kira-kira nyak le pahala. Walihadza qala, oleh karena inilah hikmah neupeukeunong peunyakét, neukeunong kira-kira penderitaan dan uji coba sifat basyariah keu Nabi, berkatalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Asyaddukum bala'an al-anbiya, summa al-auliya, summa al-amsal fal amsal." Neupeugah lé baginda Nabi adalah bala dan penderitaan nyang keunong itu tetap itu Allah akan neujok. Nyang paleng dikeue tukang teurimong pakri. Nyang paleng brat keunong cobaan dan ujian adalah yaitu anbiya. Pakon keu jeuet paleng brat? Karena ureuëng nyoe adalah paleng tinggi martabat keubanding geutanyoe. Karena martabat paleng rayeuk, maka cobaan juga paleng rayeuk. Tingkat nyang keudua adalah makam aulia, juga itu cobaan, walaupun hana tateupeue lé geutanyoe peue atra cobaan nyang geurasa lé ureuëng nyan. Kemudian tingkat nyang berikut jih adalah al-amsal fal amsal. Itu menurut, menurut, menurut. Meunyoe meunan, apabila ureuëng nyang ka neupeugét lé Allah Taala dalam saboh posisi na keulebihan menurut leubeh, bak ureuëng nyan bék na bala, nyoe kira-kira hana lom na riwayat. Sehingga taneupike, pakon bala beurtubé-tubé keupada ureuëng nyan. Seumaken le bala gohlom gadôh nyoe ka troh laén, seumaken dapat tamaklumi mereka itu mungkin leubeh tinggi derajat keupada gobnyan ketimbang deungon geutanyoe laén. Meunyoe meunan, wala yakhfa anna Maulana Jalla wa Azza qadirun ay yusilal ilaihim. Wala yakhfa anna Maulana Jalla wa Azza qadirun ay yusila ilaihim dzalikas sawab al-a'dham bila masyaqqah talhaquhum alaihi salatu wassalam. Kalau demikian, hikmah neupeukeunong bala nyan rayeuk pahala. Keupeue neujak peuhék haré Teungku, neujok mantong meurayeuk, hék hana meunyoe ureuëng ka geugaséh Teungku. Sama dengan jih keuneuk jak peusikula lé sigoe teuk jra nyan ék pangkat. Adapun nyak le gaji, tamah gaji mantong sikula hana payah peugah Teungku. Ha, inilah kira-kira jih Nabi adalah di samping manusia dan samping rasul, tetapi Nabi sahib syariat. Sahib syariat, perbuatan dan perkataan perbuatan nyang na bak Nabi jeuet keu teuladan keu geutanyoe umat. Beda adalah dengan para-para wali. Waliullah nyan kon qudwatul ummah. Aulia itu kon teumpat panutan geutanyoe. Pakon? Karena adalah buet nyang geupeugét lé aulia-aulia itu kon panutan geutanyoe. Sehingga meunyoe kon panutan geutanyoe, sikap aulia hana jeuet tatiru geutanyoe Teungku. Nyan droeneuh nyan wali, lôn bah lôn tiru sikap wali, salah Teungku. Ya. Nabi Musa ngon Nabi Khidir pih han ék peutimang dua Teungku. Nyan bandua rayeuk Teungku. Mai tanyoe lôn cok lagée sikap wali, droeneuh nyan wali pakri Teungku. Meunyoe tacok lagée sikap wali, lôn takot kira-kira salah that-that Teungku. Salah rayeuk, pakon salah rayeuk? Karena adalah makam wali, wali itu bukan kira-kira sahib syariat. Tetapi rasul itu, mauda itu sahib syariat. Kiban neupeugah Nabi meunan tatiru geutanyoe. Kalaulah Nabi nyang lagée nyan geunaséh Allah Taala, tapi untuk neuiék satu tingkat ke satu tingkat, bak neumé keubeunaran hana peunderitaan, dan berhasillah kira-kira perjuangan Nabi dengan peunderitaan, maka geulantoe neupeugah lé Allah Taala, "Meu Muhammad, nyang rasul lôn geunaséh lôn berhasil jimé agama pada akhé jih jeuet keu jeuet deungon derita." Idroe kheueh bakri. Meunyoe ka neumita keberhasilan bék na peunderitaan, nyoe hana mungken, wajéb seutôt. Nyang keudua niko, dalam riwayat tabaca lé geutanyoe, para wali itu tuwiyatil ard. Wali itu dilipat bumoe kan. Saboh langkah Bireuen, saboh langkah Makkah gitu. Mungken dilée meukleh, tapi tulisan Bireuen kitab niko. Meunyoe nyan kira-kira tu tatulak, keupeue teuma jak peugét saboh langkah inoe, saboh langkah teuk keudéh Madinah niko. Rasulullah pakon saboh langkah di Makkah, saboh langkah Madinah, hana hék di ureuëng watée hijrah niko. Hanjeuet niko. Pakon keu hanjeuet, Rasulullah makam syariat niko. Hana meuteumé kira-kira keuntungan tanpa perjuangan. Hana meuteumé kira-kira keumeunangan tanpa adalah peunderitaan. Meunyoe meunan di gata pih taneuk keumbang agama, beubék na hék beuôk pih, bék na soe tulak, bék soe na peukaru, beubék na beuôk pih, bak teuduek-duek keumang laju keudroe Islam bakri, tem han. Pakri cit peugah ilée, ban saboh gampông ka abéh kira-kira hamé deungoe, trok bak tingkat ujong pakri, jiuse teuh pakri. Nyan pih ka neurasa lé Nabi. Payah teurasa ilée. Ah, ujong pakri, maka pada ujong barulah meuteumé. Maka meunyoe nan di ujong syariat itu merupakan taklif untuk sampai kepada tujuan. Meunyoe nan hikmah Nabi neupeusakét lé Tuhan macam-macam untuk peurayeuk pahala. Geutanyoe, peue atra geutanyoe nyang bahwa adalah mandum-mandum atra nyan meurumpok kepada ureuëng rasul, tetapi pakon cit Allah Taala pakon neupeugah atra nyan, peue neupeugah, meunyoe meunan jalan Allah Taala neupeutroh pahala keu ureuëng nyan deungon hana payah peugah atra nyan, pakon peue salah teuma? Kan jeuet mantong. Hana neubi hék, hana neubi jra, hana neubi sapeue teuma. Maka kemudian jeuet neupeugah lé Allah Taala neubi pahala keu ureuëng nyan bék na beuôk pih. La yakhfa anna Maulana Jalla wa Azza qadirun ayyusala ilaihim dzalik. Hana bacut pih na teupeugah Tuhan han ék geupeutroh pahala keupada ureuëng nyan. Jeuet. Tetapi pakri cit neubi pahala keu ureuëng nyan deungon hana masyakkah talhaquhum, dan itu juga boleh-boleh. Lakin pakon cit jeuet. Lakin bi'adlihi jalla wa ala wa azimi hikmatihi allati la tuhsiruhal uqulu, ikhtara an yusala lahum dzalika sawaba ma'a tilkal a'radi adalah yaf'alu ma yasha la yus'alu amma yaf'al. Tetapi adalah semata-mata keadilannya Allah Taala. Kemudian, tetapi dengan semata-mata keadilannya Allah Jalla wa Ala dan semata-mata kebesaran hikmahnya Allah Taala, ubena rayeuk keadilan Tuhan dan kebesaran hikmah Tuhan, la tahsuruhal uqul, han ék jangkau lé akai. Di na le hikmah Allah ban neupeugét buet. Neubi sakét keu rasul ubena hikmah. Neubi sakét keu geutanyoe ubena hikmah. Neubi hék geutanyoe barô meurumpok raseuki ubena hikmah. La tahsuruhal uqul. Meungingat atra nyoe bandum lam jaroe Allah, ikhtara ayyusala lahum zalika sawab, maka di antara seb le-seb le jalan jeuet neupeutroh pahala lé Tuhan, Allah memilih satu. Peue memilih satu? Yusala lahum zalika sawab ma'a tilkal arad. Neupiléh lé Tuhan le, neubi mantong hana payah keureuja, jeuet. Neupeumalém hana payah jak beuet, jeuet. Neupeurayeuk hana payah peujuangan, jeuet. Neupeucarông hana payah jak sikula, jeuet. Boleh bak Tuhan. Tapi lam le-le peue atra nyan jeuet-jeuet bak Tuhan, neucok saboh. Peue atra neucok saboh lé Allah Taala, yaitu ayyusala ilaihim dzalika sawab ma'a tilkal arad. Nyoe na lôn peucarông kah ngon payah jak meurunoe ka geucok Tuhan niko. Meunan pakon nyan payah, kareuna neupeugah lé Tuhan, "Utlubul ilma," kajak meurunoe niko. Pakon keu jeuet neubi lé Tuhan dan neubri, jeuet leubeh bak jeuet, tapi kareuna neukheun, "Ud'uni," kamoe lakée nyak lôn bi niko. Nyan bah sangat niko. Apakah hana sanggob Allah Taala neujok lam teungeut ka dit péng miyueb kah? Leubeh ék niko. Meunan pakon cit jeuet-jeuet neupiléh saboh, nyak na pahét, nyak na hék beu niko. Nyak na meubacut hana jra, meubacut hana hék. Cuma bak neukheun lé Allah Taala, "Ud'uni," seakan-akan Allahumma ya Ghani nyan sagai ud'u niko. Ka meunan, "Ud'uni," ka meulakée bak lôn, meulakée ka meunurot. Di sampéng meulakée hana useuha, nyan ka itamong dalam bu laén. Kameulakée bak lôn, lôn tueng doa droe keuh. Sama dengan di geutanyoe geulantoe na atoe lé Tuhan, beuna hék bacut, adak ka hana lôn bri biet-biet, faedah hék lôn bayeue singoh. Nyoe nan teuh lheueh tameudoa, lheueh tameulakée hana neubi padum lé Allah Taala, faedah hék ka neubi. Peue atra hék teuh ka hék tameulakée hana neubi, ka neubri pahala, ka tem meulakée bak lôn, dan na droe keuh gasien ka peugah lôn kaya nyoe, nyoe pat pahala nyoe. Ka neubi nyoe. Man pakon nyan neubi nyang talakée péng. Itulah tanda ka neutueng. Di Allah Taala hana neupeugah asai kalakée lôn bi. Nyang na neupeugah asai talakée lôn tueng nyoe. Keunan tulisan nyoe, "Ud'uni astajib lakum." Hana "Ud'uni u'tikum" nyoe. Sehingga neupeugah asai kalakée lôn bi, nyan pun lakée, beulakée beuna péng, péng meuteumé. Tapi asai kalakée bak lôn péng, kon péng lôn bi, peue atra lôn bi, peue lôn pike lôn nyoe. Bisa jadi neubi péng, bisa jadi neubi sihat, bisa jadi, bisa jadi nyoe. Jadi meunyoe nan lam le-le peue jeuet neupiléh lé Tuhan saboh. Peue saboh? Troh meurumpok pahala ngon geupeujra teuh nyoe. Man keupeue neucok nyan, pakon neucok meudeh? Ha, nyan ka tuha di tiak akhé jaweueb, "Yaf'alu ma yasya, la yus'alu amma yaf'al." Nyan bèk ya ateueh tanyoe nyoe. Mangat that jaweueb Tuhan nyoe. Man lôn peugah meudeh ka tanyong lagèe jih teuh siketek. Ya Teungku, pakon neujok mantong, hana neuyue lé nyan na buet. Meunyoe kira-kira peunan neupeutroh mantong hana neuyue, tatanyong meudeh. Meunyoe neuyue hana neupeutroh, tatanyong meunoe. Ka lheueh neuyue, ka lheueh neupeubuet, tatanyong siketek. Nyoe ka neuyue meulakée. Ka lôn lakée, pakon hana neubi, tatanyong lam siketek nyoe. Nyoe hana piôh-piôh tanyong nyoe. Meunyoe bi tatanyong-tanyong bak Tuhan, neujaweueb, "La yus'alu amma yaf'al." Dan kemudian adalah, "Wa hum yus'alun." Bèk tatanyong buet lôn dan gata lôn tanyong ilôn. Pakon jih meunan? Meunan cit ka neupeugah lé Tuhan, nangku ka na nyan jalan, kah na ngon jaweueb laén nangku. Beda ngon jaweueb laén lé Tuhan. Tapi neujaweueb, peue neujaweueb, "Yaf'alu ma yasya, la yus'alu amma yaf'al." Meunyoe nan kri-kri nyang neupeugét lé Tuhan, meunurot Tuhan nyan leubeh gét, kemudian lé Allah Taala akan neupeugét peue atra nyang neupeugét, peue atra nyang neugét, peue atra nyang neurencana. Meunyoe nan tabaraka wa ta'ala, kemudian la yus'alu amma yaf'alu tabaraka wa ta'ala, wa hum yus'alun. Wa min fawaidi nuzuli tilkal a'rad bihim alaihi salatu wassalam tasyri'ul ahkami. Ya, baru tu dan lain itu. Di antara hikmah neupeutrôn lé Allah Taala macam-macam, sakét, deuk, derita, susah, pakon neubi keupada rasul atra nyan mandum. Itulah nyang rajih tasyri'ul ahkami al-muta'alliqati biha lil khalqi, sebagai memberi jalan, sebagai mengajari, sebagai peurunoe segala hukum nyang teuikat dengan barang tersebut keu makhluk. Nyan ka indrang. Nabi antai ka sakét, kira-kira neulakée ubat. Nabi antai ka lapar, neulakée makanan. Nabi antai ka haus, neulakée minuman. Nabi antai ka peulaén, neupeugét peulaén nangku. Geulantoe neupeugah pakri lé Allah Taala keupada geutanyoe nyang bahwa barang nyang ka lôn peugét lôn tasyri'. Sangkira Rasulullah hana tuwoe lam seumayang saleuem dua rakaat, geutanyoe antai tuwoe lam seumayang kiban tapeugét. Oh, neupeugah mantong Nabi nangku, nyan lagée bunoe cit. Meunyoe neupeugah mantong kira-kira, oh, nyan lagée nyan neupeugah. Man kadang that watée pakri, kadang-kadang kon lagée nyan pakri. Maka barang nyang neupeudeuh lé Allah Taala bak Nabi deungon tutoe, leubeh rayeuk reaksi barang nyang neupeudeuh deungon buet. Sangkira neupeugah mantong lé Rasulullah, meunyoe tuwoe teuh taseumayang leuhô peuet rakaat, taseumayang dua, tabeudôh laju kira-kira dua rakaat teuk, hana payah kira-kira peutamah Allahu Akbar barô. Teutapi Rasulullah kon meunan neupeugah lé Tuhan, neupeutuwoe ilée Rasulullah di dalam tuwoe, dalam seumayang leuhô, lalu kemudian lahirlah tanggapan daripada para sahabat ngon nyang, "Am nasita?" Tuwoe Nabi, "Am kasarta?" Peue neukasa? Bak dua peue kon? Tuwoe kon, peuet kon. Teutapi Rasulullah uroe nyoe kira-kira jih dua rakaat seumayang leuhô. Dua. Lagée nyan panyang meututoe Nabi, lagée nyan ka neubeudôh Nabi bak seumayang phon keudeh sagoe. Akhirnya pakri. Dong jih sigoe teuk. Nyan na iteubiet tutoe dua rakaat, nyan seumayang leuhô geutanyoe teungku nyoe. Dua, dua. Beudôh yue keuh, hana payah takeubi barô teungku. Tapi nyan neupeugah, nyoe dua rakaat, ka tamah dua rakaat teuk. Oh, mungkin payah takeubi, ataupun ka lheueh peugah haba hanjeut. Jadi, dengan karena pekerjaan itu lebih adalah terikat, lebih terarah dinyatakan lé Allah Taala ngon buet bak Nabi ketimbang dengan kalam. Pakon? Karena adalah buet itu merupakan hal. Sedangkan kalam itu adalah merupakan maqal. Dalam kaedah nyang meurunoe-runoe, lisan hal afsah min lisan maqal. Jawaban dengan pekerjaan lebih adalah lebih mengerti, lebih bagaih tateurimong ngon jawaban dengan kira-kira pekerjaan. Tanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, sahabat ngon kamoe sakét ikat lé binatang bisa, geurajah puléh, lôn bi kaméng keu gobnyan lhée boh, keu lôn." Jeuet lôn cok, Nabi nyan. "Pakon geubi kaméng? Lôn rajah jaroe geuh ngon qul huwallahu ahad, puléh hana lé sakét nangku. Jeuet lôn cok?" Nabi nangku. Hana jaweueb, kan that jaweueb nangku. Jeuet cok ju, kabeh nangku. Hana jaweueb Nabi, jeuet. Meunyoe tem neubi keu lôn saboh, tinggai droen dua boh nangku. Ha. Meudeh jaweueb Nabi. Meunyoe neutem neubi keu lôn saboh, tinggai droen dua boh, meunandakan jih, meunyoe han jeuet pakon lakée Nabi saboh nangku. Tanda jeuet. Ha. Neujaweueb di bak ujong, "Ahaqqu ma akhadtum alaihi ajran kitabullah." Hana peue-peue, ijok kaméng cok ju. Karena nyang paleng layak cok ongkoh bak peurunoe. Ya, nyan lah. Nyang paleng layak cok ongkoh bak peurunoe kita-kita kitabullah. "Ahaqqu ma akhadtum alaihi ajran kitabullah," nangku. Sijuh 100 ribée upah peurunoe jeuet, na haleue gaji leubeh bak haleue nangku. Ngon gaji tapeuupah kueh lueng, haleue nyan lom nangku. Cuman, ya, puat keu jeuet cok ilée nangku. Mai droen na pahala, ya, ka tinggai tanyoe teuma kan ka peureulée ongkoh, ya, ka lé imbab teuma nangku. Tapi keu huköm jih, nyan ka kira-kira ka geupeubloe ayat Quran, ka geulakée ongkoh peurunoe. Hana peue-peue nangku. Cuma tanyong toh ongkoh peurunoe Quran aneuk miet jameun nangku keu lôn ka, jameun ka lôn bayeue, ka lheueh bayeue ongkoh nangku. Bèk ka lakée lé jinoe nangku, nyan ka hana singoh kadang nangku. Ha, tetapi keu huköm jeuet, boleh, boleh saja nangku. Kemudian di antara faedah neupeutreun bala lé Allah Taala kepada ureueng nyoe pakri, tasyri'ul ahkam. Untuk kira-kira neupeujeulaih, neupeubuet aturan huköm nyang sangkot paut dia huköm dengan pekerjaan tersebut lil khalqi. Contoh, kama arafna ahkama sahwi fi shalah. Nyoe ho kana lagée nangku. Lagée tanyoe maklum huköm tuwoe Nabi dalam seumayang. Pane? Min sahwi Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kiban tuwoe Nabi, kiban neupeugét. Wa kaifa tuaddi salata fi halil marad. Dan kemudian teuh sakét, pakon sakét, neuneuk kalon Nabi Rasulullah teuh sakét kiban seumayang. Meunyoe teuh sakét Rasulullah meunan seumayang, teuh sakét geutanyoe pih hana payah tanyong lé kiban seumayang. Dan kemudian juga dalam keadaan seumayang kon fi halil maradi, tapi fi halil khaufi. Daripada keadaan teumakot dalam perang geukheun geutanyoe meurunoe seumayang salatul khauf. Nyoe hinoe nyang kira-kira taneuk peugét seumayang khauf, seumayang khauf jameun nangku. Seumayang khauf jameun, watée geurukuk ureueng phon, kira-kira jibeudôh awak nyang keudua. Watée rukuk awak keudua, geujak ureueng nyang jaga bunoe. Karena kira-kira peperangan ngon kira-kira peudeueng. Teuma jinoe pakri, watée tadong geutanyoe jijak awak laén, nyang ngon udeb pakri nangku. Yeh na peureulée tahu ureueng jarak jauh pih jeuet nangku. Keudeh na ukuran nyang tersendiri nangku. Ha, kemudian, daripada sakét dan teumakot min fi'lihi alaihi salatu wassalam laha inda dzalika, wa arifna hai'ata aklit ta'am. Dan pakon neupajoh bu lé Rasulullah, nyak tatukri kiban Nabi pajoh bu nangku. Jadi Rasulullah watée neupajoh bu adalah nyang phon huköm makan jeuet. Nyang keudua, bék tapike Nabi na neumakheun, tapi takalon kiban makheun Nabi. Takalon kiban makheun Nabi, bék takalon kira-kira jih peue atra neumakheun lé Nabi. Meunyoe neumakheun lé Nabi, sang rasa lôn gohlom na riwayat Rasulullah pajoh bu watée Nabi niko. Teutap Rasulullah pajoh kurma niko kan? Pajoh kurma. Maka dan kalau kiban duduek Nabi bak pajoh, nyan mantong tatiru niko. Kaifiat duduek Nabi kiban. Kaifiat pegang makanan Nabi kiban. Kaifiat rayeuk kira-kira neupasoe lam mulot Nabi sineuk kiban niko. Lé geutanyoe meunyoe taseutôt lagée buet Nabi dan perbuatan pajoh Nabi, hana pajoh bu di ureueng Aceh niko. Karena di Aceh kira-kira hana pajoh kurma. Bak watée Rasulullah hana pajoh bu. Napa kricit Rasulullah neumat aneuk kurma lhée neuk neujaroe niko. Paling-paling dua neuk leuet, han sineuk niko. Kemudian neupriek-priek lé Rasulullah niko. Neupeuanco aneuk kurma, neutiek lam ie neupajoh niko. Mai tanyoe meunan jih tapajoh niko. Meunyoe nan bék tapajoh bu lé tanyoe pakri, bék riek-riek reugam sigoe niko. Cu-cu niko. Inilah kaifiat menentukan makan. Yang kedua, watée buet Nabi bandum punya hikmah. Meunyoe le-le that sigoe pasok lam mulot, mungkin akan meukarat meu'edah. Dan kira-kira hana mungkin takunyah. Tapi meunyoe tapeutamong niet makanan, bisa jadi dilakukan kunyahan, dan kunyahan itu membantukan meu'edah hana that jra bak di meunan digiling. Maka sama dengan kaifiat yang dilakukan oleh Nabi adalah akan membawa kepada tingkat kesehatan. Dan kemudian watée teumakot Nabi, watée ka lheueh na kiban teusakét kiban seumayang, dan kemudian wa hai'ati akli ta'am wa syarbi syarab min aklihi wa syarbihi, wa illa fahuwa kana alaihi salatu wassalam ghaniyan 'anit ta'am. Meunyoe kon cit Nabi neubri lé Allah Taala payah pajoh bu, kon Rasulullah neupeugét lé Allah Taala payah kira-kira payah neujieb ié teuh haus. Meunyoe kon lagée nyan pakri, hana payah lé Rasulullah neupajoh makanan, hana payah lé Rasulullah neujieb minuman, pakon karena beliau ghaniyan 'anit ta'am wasyarab. Karena baginda Nabi hana peureulée makanan dan hana peureulée minuman. Meunyoe hana peureulée makanan dan hana peureulée minuman, peue cit? Id huwa alaihi salatu wassalam yabitu 'inda rabbih yut'imuhu wa yusqihi. Karena baginda Nabi itu dia selalu yabitu 'inda rabbi. Nyan bahasanya ka teumasuk bahasa ureuëng sufi, Teungku. Karena Rasulullah itu neuéh 'inda rabbih, di bak Tuhan, Teungku. Nyan meunyoe lagée lahé pakri, ka pasti lé Allah Taala na rumoh, bak watée nyan Nabi di rumoh droe nyan éh, Teungku. Ha, jadi bék-bék meunan, Teungku. Pakon keu jeuet baginda Nabi itu yabitu 'inda rabbi? Pakon keu jeuet meunan yabitu? Kemudian até Nabi itu watée teungeut, até droe nyan adalah tetap meuikat dengan Allah Subhanahu wa Taala, sama dengan meusigoe-sigoe pih hana lepas. Yut'imuhu wa yusqihi. Kemudian Rasulullah nyan neubri makanan lé Allah dan neudeurus lé Allah Taala ila ghairi dzalik. Di that peue nyang laén meunan cit. Nyan keupeue Rasulullah neutanyong nyoe ho rhot jalan nyoe ngon tanja. Neutanyong lé Rasulullah nyoe keupeue nirona tanyoe, Teungku. Bandum Nabi neutanyong, adakala keupeue keupeuntengan, adakala ho beusôt jalan, bandum Nabi neutanyong. Lagée-lagée muphom bak geutanyoe nyang bahwa Nabi hana neupeutunyok lé malaikat ho rot. Allah Taala hana neubri thée bak Rasulullah nyang keupeue faedah, teutap na, Teungku. Jadi semua nyang barang itu adalah hana sapeue na nyang bergerak illa wahyun yuha. Keupeue jeuet tanyong? Tasyri'. Até teutamong geutanyoe bak saboh gampông, meunyoe kira-kira jih keu adat pakri, nyoe ho beusôt jalan nyoe, Teungku. Tatanyong, nyoe keupeue tanyoe bahan nyoe, Teungku. Tatanyong, Teungku. Minimal adalah tateupeue watée nyan na keunalan antara geutanyoe jamé ngon ureuëng po gampông, Teungku. Tateupeue nyan, tanyan bak gampông tanyoe pih nyan pakai. Lôn keunan tatanyong, keupeue nyoe, Teungku? Oi, kamoe meunoe. Sikureueng-kureueng keunalan ka na antara geutanyoe nyang tamong dengan kira-kira ureuëng po nanggroe nyang na hinan, Teungku. Kemudian inilah yang kira-kira di antara kepentingan yang terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neubri makanan, neudeurus lé Allah Taala kepada droe nyan. Wa min fawaidiha aidan at-tasalli 'anid dunya, wa min fawaidiha aidan at-tasalli 'anid dunya, ay tasbiri wa wujudir rahati wal ladzati li faqdiha wa tanbihi li khissati qadriha indallahi subhanahu wa ta'ala bima yarahul aqil min maqasati haula'is sadat al-kiram khairatullahi subhanahu wa ta'ala min khalqih li syadaidiha. Kemudian, di antara juga hikmah Allah Subhanahu wa Taala neupeugah adanya keu Nabi, wa min fawaidiha, di antara segala keuntungan dan kira-kira faedah jih, aidan, artinya di samping bunoe tamah laén, at-tasalli 'anid dunya. Berarti Nabi itu untuk neuneuk peuglah bék meuikat até ngon donya. Tasalli, beuglah até ngon donya. Kiban meuglah até ngon donya? Nyang bahwa adak beurangkadup beurangkaban meunyoe lam donya, teutap hék jra payah. Dum nan gleh, dum nan rayeuk, dum nan murtabat Nabi nyang hana lé geunaséh di ateueh laén, teukecuali geunaséh Rasul Allah keupada droeneuh nyan deungon nama Habibullah, tapi eunteuk deuk payah pajoh bu, Teungku. Dum nan rayeuk droeneuh nyan, kemudian eunteuk pre seumayang, hana. Pakri jih payah seumayang. Lagée nyan rayeuk beliau pakri kira-kira neubri sakét cit lé Allah Taala. Meunyoe meunan, alam nyang ka na udeb sigoe inoe geulantoe neupeugah lé Allah Taala bak Nabi, hinoe kon teumpat cok meuneunang dan hinoe kon teumpat piôh hék. Peue makna tasalli 'anid dunya? Artinya teumpat beusabar lam donya. Dan nyang keudua, wujud rahah, teumpat piôh hék hana. Dan kira-kira bak donya nyoe kon teumpat ladzat dan kon teumpat cok keupuasan. Pakon keu jeuet atra nyoe kon mandum-mandum hinoe? Li faqdiha, karena memang hana nikmat, hana seunang, hana rayeuk, hana bék hék lam donya. Meunyoe na reuncana bék hék, minah ilée bék piôh lam donya. Seulama lam donya na geutanyoe beubék hék, nyan sama dengan beurlawanan antara dua peue. Dan nyang keudua hikmah pula, tanbihi li khissati qadriha, sebagai memberi pengertian dan sebagai memberi ingatan bagi Rasulullah, pun beri khissati qadriha, rendah sekali nilai dunia indallah. Seungkira bak Allah Taala nilai donya leubeh rayeuk, han neubi jra, han neubi sakét keupada ureuëng nyang neugaséh. Teutapi juga ureuëng nyang paleng neugaséh teutap peunderitaan, tanda nyang bahwa nilai donya nyoe teumpat hana gét. Meunyoe teumpat hana gét, teumpat kuto, hana layak bayeue koh bak teumpat nyang hana layak. Keumudian Allah Subhanahu wa Taala bima yarahul aqil, atra nyang kira-kira barang nyoe paleng brok dan hana nilai pada Allah Taala, meunyoe jipike lé ureuëng nyang na akai. Geutanyoe nyang hana padé na ceureudah akai, hinoe sang-sang teumpat cok keumeunangan, keupuasan. Pane barang nyang hana jiteumé lé ureuëng nyang na akai, bak ureuëng meuakai nyang jiteumé, min maqasati haula'i sadat. Pane barang-barang nyan nyang ka na meurumpok di ureuëng nyan mandum jroh-jroh, min maqasati, daripada segala adalah maqasatil haula'i sadati, ureuëng nyoe daripada tingkat makam, tingkat derajat, daripada tingkat kedudukan nyang tinggi, ureuëng-ureuëng nyoe mandum nyang sifat droeneuh nyan as-sadat, merupakan pangulée-pangulée said, al-kiram, ureuëng nyang mulia-mulia, khairatillah, ureuëng pilihan Allah Subhanahu wa Taala. Pane sifeuet nyoe nyang na bak Nabi? Nyang peurtama adalah as-sadat, nyang keudua al-kiram, nyang keulhée khairatillah min khalqihi, daripada sejumlah makhluk bandum droeneuh nyoe dalam pilihan nyang dikeue peurtama. Pakon keu jeuet ureuëng nyoe mandum neupeusiblah lé Allah Taala dan Nabi? Li syadaidiha, bagi segala barang nyang meujeuet keu peunderitaannya dalam dunia, dan nyang keudua, i'radihim anha, dan adalah geubri thée pula nyang bahwa para rasul itu semuanya mereka itu tidak adalah mempeduli paling bandum rasul daripada dunia, wa an zukhrufiha, dan geuhilari rasul daripada segala kepuasan, keuteunangan nyan donya, allazi gharra katsiran minal hamqa. Donya nyoe adalah putra, allazi gharra katsiran minal hamqa, yaitu tempat yang biasanya kena tipu kebanyakan manusia. Manusia toh nyang keunong teutipu lam alam donya, manusia nyang hamka. Hamka ureuëng hana akai meunan. Jadi, teumpat piôh hék, teumpat cok keumeunangan lam donya nyoe, pisoe nyang geurasa lam donya na keupeuntengan dan na keuseunangan, yaitu ureuëng nyang dalam posisi gobnyan meunyoe dalam posisi hamkun. Makna hamkun bahasa Aceh nyang leubeh meura, ulok-ulok. Keumudian ureuëng nyang geupaleng di nabi-nabi nyoe pakriban, meubacut hana teuingat ngon tanyoe, i'radal uqala'i minal jifi. Kiban di para-para rasul nyoe hana neupeuduli keu tanyoe, kana tanyoe duh hanya nyang na peuduli keu tanyoe ureuëng nyang minal hamka. Kiban hamé geu-eu, i'radal uqala, lagée hamé eu lé ureuëng punya akai, anil jifi wan najasati. Ureuëng nyang na akai beu-o di binéh jaifun dan binéh najasatun, meunan keuh di ureuëng nyang leukat nyoe beu-o keu tanyoe. Artinya, geutanyoe na akai, taneuk pajoh bu di binéh bangké, bék hinoe taduek. Geutanyoe ureuëng na akai, taneuk pajoh bu bék binéh najih. Meunyoe nan, pajoh makanan di binéh najih dan di binéh adalah bangké, nyoe teumasok bila na pakat pajoh tanda ureuëng nyan kureueng akai. Ureuëng dalam aki limong kan, kadang ka binéh tong pajoh bu nyoe. Ha, nyan tiep puléh dipajoh di hinan bakri. Ha, nangko. Jadi meunyoe nan makam Nabi nyoe makam beureuséh, maka di sinoe han sagai meucok keumeunangan, tapi adalah peureulée makan, peureulée pajoh, nikmat keumbali enteuk nyang teulheueh teuidang di ateueh meja nyang ka beureuséh. Ingat uroe akhirat. Inilah nyang ka neupeugah lé Rasulullah dan nyang ka neupeugah lé Teungku Peugét Kitab, peristiwa yang terjadi kepada para rasul dan lanjut daripada adalah sifeuet-sifeuet nyang neumeusifeuet lé para rasul, yaitu sifeuet basyariah yang hana mengakibatkan kepada kekurangan dan kepada keruntuhan. Yang pertama, maka maratib, dan yang kedua, makam mereka itu. Bacut, Teungku. Kajian han, Teungku, apa ya? Walihadza.